Amañ a oa ur plac'h a tec'hen menaj digant he zad hag met he zad a oa e kozh hag ar plac'h-se 'benn he dije graet deus ar menaj ha deus he zad 'benn e vije aet noz a vije aet skuizh hag evel-lâret he zad 'veze Selaou 'c'hañv ma zad, ret e vo dit mont da ti re gozh da Werliskin. Me n'on ket kat d'ober deus ul loened, d'ober deus ur menaj ha d'ober diwite asambles. Met nini kozh a wele ket se disi hañ, re gozh a rez a zalc'h pik war o venaj hag me a oar deus bet piv e vese ur den hag met benn e fin Benn daou tri miz goude a oa deuet un ide dezhañ penaos e vije ret dezhañ kuitaat e gêr o wech bennaket. Hag an evelaat e verc'h-se, ma peogwir e kont-se, peus ket bet kasan da ti re gozh 'bar Gwerliskenn. Hag evit an afer-se a devez prenañ dezhañ o re chaosonoù nevez. Ha moset da lakaat anezhañ aezet dont da zebriñ, da sortial, da vont da gousket hag oa mat oa e jeu. Hag met ni, ni n'eo kozh. Hennezh eo ni d'e dreiñ e benn hag pe nevez gwell Tout ar merc'hed oa eno, 'ba ti ar re gozh, 'ba Gwerliskin, a soñje dezhañ nann dedi emezañ amañ zo moaien da fortuniañ. Me, me a da wel un apotiker 'blam dit da gemer un tamm Viagra. Amañ a zo merc'hed tomm. Hag me a do ma jeu gant hennezh. Hopala, emezañ. Ha setu aze paour-kozh a oa da wel un apotiker hag a lâras dezhañ e-vese e te paotr n'out ket kat da werzhañ un tamm Viagra aze bremañ on 'ba 'ba ar foyer aze hag aze zo kalz a verc'hed hag ret int on okupiñ dionte. An apotiker a nevez-se, me n'on ket kat da reiñ se dec'h 'vez-se. Ret eo dec'h kat un ordonaz digant an medeusin. 'Blam bez zo darn a gemer ur c'hached, darn a gemer daou, darn a gemer tri, darn a gemer tout o wisted. Hag an dewarlerc'h a vent kat 'ba an ospital 'ba 'ba Montroulez sur. Ya met me a la hini kozh d'an apotiker me 'oa ket met just 'wit un hanter kached. Para en apotiker un hanter kached digant tout ar merc'hed tomm zo eno, eno ma had n'eo ket pell digant se. Ya met me n'eo ket met just ar ampech-hañv da staotañ war ma chaoson an eil. Bremañ 'z on ma eo gwelloc'h.